Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul zalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiz ziham. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta para asatidz, guru-guru agama, hadirin hadirat, jamaah muhibbin, Majelis Ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang ayat atau wirid yang kita baca sesudah habis sembahyang, yaitu ayat innad dina indallahil Islam. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah, agama yang diridai Allah, agama yang diakui oleh Allah adalah agama Islam. Jadi kita bersyukur kepada Allah dengan kita terlahir sebagai muslim. Kita terlahir dari keluarga yang Islam, di mana ini adalah anugerah yang besar dari Allah. Artinya, Allah telah memilihkan kepada kita sebaik-baik agama, yaitu agama yang diridainya, yaitu Islam. Dan ini adalah sekali lagi pilihan dari Allah, kehendak dari Allah. Kalau kita berpikir jauh ke belakang, sebelum kita ada, sebelum alam semesta ada, ini sudah dikehendaki oleh Allah bahwa kita ini dipilihnya sebagai pemeluk Islam atau bagian daripada kaum muslimin. Ini menunjukkan bahwa betapa Allah sayang kepada kita, betapa Allah cinta kepada kita, sehingga kita dipilihnya termasuk golongan orang yang beriman kepadanya. Kita termasuk golongan orang yang Islam, tunduk dan patuh kepada syariatnya. Dan kita pun dipilih oleh Allah menjadi bagian daripada umat kekasihnya, yaitu junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namun Allah walaupun telah memilihkan Islam untuk kita, tapi Allah kada berjanji bahwa Islam ini akan selalu ada bersama kita. Allah kada berjanji bahwa setiap orang yang lahir dalam keadaan Islam, dia akan wafat meninggal dunia dalam keadaan Islam. Berapa banyak orang yang terlahir dari keluarga muslim, namun di penghujung kehidupannya, mendekati ajalnya, dia memilih untuk keluar daripada Islam. Yang baru-baru terjadi ini adalah putri daripada presiden kita Soekarno, yaitu Sukmawati, tepat ulang tahun ke-70. Tepat ulang tahun ke-70, menyatakan diri keluar daripada Islam, memeluk agama Hindu. Tepat umur 70 tahun. Kan? Parak banar kalau sudah. Nabi aja 63 tahun aja. Dan banyak lagi orang-orang nang terlahir dari kalangan Islam, tapi Dicabut oleh Allah lezatnya Islam ini. Dicabut oleh Allah dari hatinya wibawa Islam, cinta kepada Islam, sehingga mereka dengan mudahnya melepas agama yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita melihat, mendengar habar-habar seperti itu, harusnya takut, harusnya di hati ini ada ketakutan. Kalu-kalu kejadian seperti itu pun bisa menimpa kita, bisa menimpa anak keturunan kita. Tentu para orang tua yang sudah meninggal dunia kan akan sedih ketika ada anak keturunannya itu keluar daripada Islam. Karena orang yang keluar daripada Islam itu sudah ada ancaman dari Allah, "Wa may yartadid an dinih fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Siapa murtad daripada agamanya, maka dia mati dalam keadaan kafir, maka mereka itu orang-orang yang gugur amal ibadah mereka di dunia dan di akhirat. Kadada lagi nilainya amal kebaikan nang mereka kerjakan di dunia, apalagi di akhirat kada kawa cari pahala lagi. Wa ulaika ashabun nar, mereka itu penghuni neraka. Hum fiha khalidun, mereka kekal dalam neraka. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Mudahan kita terlindung, mudahan kita terlindung daripada murtad, keluar daripada agama yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Islam adalah nikmat. Dan nikmat ini kalau kada kita syukuri, tadi ancamannya bisa dicabut oleh Allah. Karena itu jalan agar nikmat iman, nikmat Islam kada dicabut Tuhan dari diri kita, kada dicabut Tuhan dari hati kita, jalannya adalah syukuri nikmat iman ini, syukuri nikmat Islam ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kaya apa cara mensyukuri nikmat Islam? Sakira nikmat Islam ini kada dicabut Tuhan. Sakira kita mati dalam keadaan Islam. Sakira kita mati dalam keadaan beriman kepada Allah. Islam tunduk dengan syariat-syariat Allah. Nah, caranya agar kita meninggal dalam keadaan Islam, yang pertama, kita mesti dahulu menghindari perkara-perkara yang dampak buruknya itu bisa membawa kita kepada mati su'ul khatimah atau dicabut iman. Semalam sudah kita bahas ada sembilan perkara yang bisa mendatangkan, yang bisa mengakibatkan seseorang itu mati su'ul khatimah. Ini disebutkan oleh Syekh Abdullah Basudan dalam kitab Syarah Ratibul Haddad susunan beliau. Ujar beliau, sembilan perkara itu, pertama, tarkus shalah, meninggalkan sembahyang. Semalam tuh kalau lah. Dan ini mesti diketahui oleh kaum muslimin. Mungkin di antara kita kadada ah ja kada sembahyang aku nih. Tapi karena kebodohan, karena kejahilan, inya kada sadar bahwa selama ini inya tatinggalakan sembahyang. Contoh, bini-bini nang haid. Contoh aja. Kan inya tahu bila haid kada wajib sembahyang, ya kalo, memang kada boleh sembahyang bila haid. Bila haid kada boleh sembahyang. Bila sembahyang haram, bedosa. Maka kada sah, bedosa pulang. Tapi bila sudah bersih, nah wajib sudah sembahyang. Bersihnya nitu, nah ini ada aturan. Sembahyang nang mana nang wajib digawi bila sudah bersih. Kaya bebinian tu nah, bila beresih darahnya tu kadada kaluar lagi. Jam 6 misalnya, jam 6 sore. Jam 6 sore. Leti bakamih kadada lagi kaluar. Ya kalo? Nah, jadi inya tu mandi tuh. Mandi. Otomatis magrib kada sawat lagi pang inya manggawi asar tuh. Nah, kaina bila sudah selesai mandi, walaupun mandinya nitu sampai ka imbah magrib, nah, kaina habis magrib itu, bebinian ai wajib digawi sembahyang nitu bukan hanya asar, tapi zuhur. Kanapa mati wajib menggawi asar dan zuhurnya? Karena inya barasih di waktu asar. Jam 6 nitu kan waktu asar. Kanapa jua zuhur wajib digawi? Karena waktu asar itu merupakan waktu zuhur darurat. Ya kalo, waktu menjama. Ini waktu zuhur tu ada waktu ikhtiari, ada waktu daruri. Nah, waktu daruri atau waktu darurat, dalam keadaan darurat itu seperti kita menjama sembahyang. Itu kan kaya zuhur tuh. Sebenarnya waktu asar tu kan kada boleh bila kadada darurat. Bila kada darurat, karena darurat seperti musafir, seperti garing, lalu zuhur boleh ditakhir, boleh dilambatakan ka waktu asar. Maka ketika bebinian barasih di waktu asar, jam 6 kah, apalagi setengah 6 sudah barasih, bila inya manggawi asar, wajib jua manggawi zuhur. Padahi lawan bini di rumah. Barasih malam misalnya, malam barasih sudah, mandi imbah subuh. Kalu ada kaluar masih ja, hadang ai sampai subuh, kadada kaluar jua, mandi inya habis subuh tu, mandi. Jadi kena habis sembahyang subuh, mangkada tu, nang dikadanya napa? Nang dikadanya magrib dan isya. Walaupun barasih misalnya jam 10 malam, barasihnya, arti kan magrib sudah lewat tuh, waktu ikhtiari, waktu normal. Waktu normal sudah lewat, tapi waktu darurat balum lewat lagi. Kan waktu isya tu ya waktu magrib jua, ketika darurat musafir atau ketika darurat garing. Jadi urang garing tu boleh jua menjama sembahyang. Urang garing tu ada, jadi menjama sembahyang tu bukan hanya urang musafir. Kita garing boleh menjama sembahyang. Di sini keringanan syariat. Jadi urang garing tu, ulun waktu garing nang beberapa minggu semalam, parak sebulan garing, banyak menjama ai sembahyang. Jadi sakira kada lapah, sakira kada lapah tu syariat. Jadi kan kita bibiya kawa bapuat, bibiya kawa barangkak dari anu, bapuat dari ranjang. Tu gin asa mau kapala jua dipaksaakan jua. Nah, jadi barabah haja. Begitu artinya waktu zuhur, beniat, beniat sengaja aku manunda zuhur ke waktu asar karena Allah. Itu maka karena kita cagaran mentakhir manggawi zuhur di waktu asar. Jadi kita beniat nitu tuh dahulu waktu zuhur tuh, sengaja aku manunda zuhur ke waktu asar. Nah, hadang asar. Kira-kira nang jam 6 kurang saparapat misalnya, sadang beberesi awak. Nah, diberesi awak, baudu. Nah, imbah kawa, imbah sudah baudu, sembahyang ai. Waktu itu tuh berapa hari nang sembahyang berabah haja lagi jua. Kada beduduk haja saraum. Jadi berabah haja, berabah sembahyang tuh. Jadi juhur ampat rakaat, jama tamam nih. Nya nang bulih mengkasar tu urang musafir haja. Kalau kita nang di banua nang ini bulih menjama ketika sakit, tapi tamam. Sempurnaakan. Jadi juhur ampat, tuntung juhur, tartibnya nih, hanyar asar. Nah, sembahyang asar pulang ampat. Kada lawas tuh magrib tuh. Nah, magrib sembahyang magrib tuh niat menjama takdim tuh. Jadi jama takdim tuh niatnya kaya biasa haja jua nang handak nyaman. Aku sembahyang fardu magrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah, kaina handak salam, nya bulih niat tu, bulih di takbiratul ihram, niat menjama nitu, Allahu Akbar, sudah baniat menjama, boleh. Atau di pertengahan, boleh. Atau handak salam. Jama takdim tu kaya itu. Jadi handak salam, sengaja aku menjama isya ke magrib. Sengaja aku menjama sembahyang isya kepada sembahyang magrib karena Allah. Hanyar, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nah, sudah niat menjama di situ tuh. Hanyar niat lagi sembahyang isya. Tapi jangan dilelambatakan karena niat menjama sudah ada. Salam, imbah sudah salam magrib, hanyar baniat, "Aku sembahyang fardu isya empat rakaat karena Allah Ta'ala." Allahu Akbar. Niat menjama tu sudah di magrib tadi. Nah, ini gawi isya. Nah, jadi dengan sakali udu, ampat waktu kita jalani. Kada tapi lapah kita awak garing nang ini nih. Kita marasaakan saurang pang garing nitu. Nah, amun kadada rukhsah, kadada keringanan syariat, berat. Bapuat haja biar kawa, kayapa handak bapuat, makan haja di dua sinduk sahari, lamah awak. Ya. Nah, jadi dengan adanya keringanan syariat ini, kita begitu marasaakan betapa Tuhan itu sayang lawan kita hamba. Kadada beratnya syariat nang ini. Nang berat itu ketika kita jahil, ketika kita kada tahu hukumnya, kada tahu ilmunya, karena kita kada mau menuntut ilmu. Nah, jadi pian-pian kalau menggaduh kuitan mesti tahu nyaman. Kena amun pian kada tahu, kena mak juhur udui kuitan, kena asar udui pulang. Aur kana banyu ha kuitan tarus. Maka nang kuitan nang pangamihan nang macam-macam urang garing nini akhirnya aur kana banyu lambat wagas sidin. Maka setiap nang sidin nang awak rigat tu mesti diberesihi kalu tarus. Jadi dengan kita kawa mengaji ilmu nang ini, juhur misalnya, baniat pian di hati ma ai nah, sengaja aku manunda juhur ke waktu asar. Istirahat lagi sidin, istirahat sidin. Kena parak jam 5 atau anu beresihi awak sidin. Nah, beresihi tampat karabahan sidin, beresihi awak sidin, beresihi pakaian sidin. Hanyar udui sidin. Jadi sembahyang juhur, asar, langsung magrib, isya. Imbah nitu sarah sidin aja lagi, handak bakamih di situ haja kah lagi jua. Nah, nyaman. Jangan sampai kita termasuk golongan urang nang maninggalakan sembahyang. Jangan sampai keluarga kita termasuk urang nang maninggalakan sembahyang. La tutrakus shalah madamal aqlu tsabita. Kada bulih ditinggalakan sembahyang selama akal tu ada. Selama akal ada, kada bulih kada sembahyang. Bila handak tamat sembahyang, bulih hilangakan akal, gila dahulu. Nah, jadi bila handak kada besembahyangan, gila dahulu. Jadi urang gila, ayu kada besembahyangan. Amun akal ada, kada bulih kada sembahyang. Ancamannya berat. Urang nang kada sembahyang nini bisa matinya dicabut iman. Kan? Bila kada kawa badiri, baduduk. Kada kawa baduduk, bahiring. Kada kawa bahiring, barabah batilantang nitu nah. Batis bahunjur ka arah kiblat, ditinggi sadikit kapala. Nah, jadi nyaman. Jadi bila artinya ruku, Angkat sedikit, bila sujud tinggi lagi maangkat. Nah, bila kada kawa jua nang itu, pakai isyarat. Napa lagi? Pakai isyarat mata nah. Bila bediri buncalak, bila ruku bepajam, kaina itidal buncalak pulang, kaina bila sujud bepajam pulang. Itu isyarat mata. Kada kawa jua leh pakai isyarat mata. Oh, kada kawa mata bepajam tarus. Pakai hati. Bayangakan kita dalam keadaan sembahyang, angkat takbir, dibayangkan aja lagi. Muntung kada kawa lagi bakarimut, tapi akal masih ingat. Bila sawat lawan hati nih, kada kawa jua sembahyang, sudah, urang ai sudah kipayah gitu. Urang ai nyembahyangakan sudah. Jadi binian tuh harus tahu jua bila haid itu nang digawi itu jangan hanya waktu nang waktu apa, waktu normal. Nah, apa tadi? Kaya beresih misal jam 5 sore, bila menggawi asar lawan juhur. Bila beresih tangah malam, kan waktu isya tuh. Jangan hanya isya digawi, magrib digawi jua, karena itu waktu daruri bagi si magrib. Setahun itu. Nang kedua, man'uz zakah, enggan bayar zakat. Sudah jua dibahas sumalam. Amun zakat, namun harta sedikit, mun harta sedikit, nyaman ai bezakat. Takana harta nang simbanyakan 1 triliun, 25 miliar duitnya. Ayo. Maka banyak di Indonesia ni nang 1 triliun itu, nang triliunan, urang nang nomor 40 haja, 40 paling sugih se-Indonesia, nomor 40, hartanya 14 triliun, nomor 40. Hartanya 14 triliun. Nomor 40, berarti urang nang nomor 1 se-Indonesia haja berapa ratus triliun duitnya nitu. 1 triliun tu zakatnya 25 miliar. Kalau konsep zakat dalam Islam tu diterapakan, pasti kadada nang miskinnya lagi Indonesia ni. Nah, apa? Nih, data setiap, misalnya setahun nih, setiap provinsi nang mana nang miskinnya, beri zakat sagan inya bemudal. Kaina tahun dudi inya pulang nang bezakat. 1 triliun itu 25 miliar. Kita jakati nah, nang miskin-miskinnya nah. Saikung kita mudali 100 juta haja. Berapa tahun nang itu nang lepas dari kemiskinan? Nah, ini bejakat, bejakat bagi 5.000 saurang. Uma, 5.000 saurang dipapai. Habis nukar rokok darah sebilah nitu. Seandainya sesuai lawan konsep dalam Islam, dalam bezakat itu nah, sugihan kita nih. Ayo asal bejakat dah, daripada kada bejakat pulang. Yang ketiga, tarkul haji ma'al qudrah alaih. Kada behaji, padahal sanggup, padahal mampu. Satur haji kada jua jua. Haji itu ada dua, ada haji kecil, ada haji ganal. Haji kecil itu umrah, wajib jua nitu. Ada duit umrah, ada duit tulak umrah seumur hidup sekali barang. Karena itu wajib jua bagi nang mampu. Apalagi urang nang kawa beumrah di bulan Ramadan. Al umrah fi Ramadan ka hajjatin ma'i, au kama qal. Umrah di bulan Ramadan nilainya sama berhaji bersamaku, jar Nabi. Urang tu kawa umrah bulan Ramadan, nilainya sama behaji bersama baginda Nabi. Yang keempat, tarkul jum'ati wal jamaah, meninggalkan Jumat, meninggalkan berjamaah sembahyang. Bagi lalakian utamanya nini, hati-hati. Kadada uzur, lain uzur garing, lain uzur hujan, ni uzur kada. Kadada uzur garing kada, hujan kada. Kadada ka langgar sembahyang, kadada ke masjid. Ni lalakian. Ni umanya harus menyuruh laki itu ka langgar, ke masjid. Bila sayang lawan laki. Karena bila kada bajamaah, bila kada bajumat, kada bajamaah sembahyang dengan ketiadaan uzur, itu dikhawatirkan mati dicabut iman. Nabi mengatakan, "Man sarrahu ay yalqallaha ghadan muslima, falyuhafiz salatahu ma'al jamaah." Siapa menyenangkan, menggembirakan akan dia, siapa handak, jar Nabi, betamu Allah dalam keadaan Islam, jaga sembahyang berjamaah. Nah, Nabi menyuruh itu, dari Nabi nih tuh, dari Nabi. Bila handak betamu Allah dalam keadaan Islam, jaga sembahyang berjamaah. Ini resep dari Nabi ini. Yang kelima, uququl walidain, durhaka lawan kuitan. Durhaka lawan kedua orang tua. Jadi amun kita nih beisi kuitan, itu jalan ke surga tabuka banar tuh. Jalan ke surga tabuka banar. Karena apa? Ridhallah fi ridhal walidain. Ridha Allah terletak pada ridha kedua orang tua. Bila ada orang tuh kuitannya ridha, walaupun gawiannya maksiat, tapi kuitannya ridha karena gawiannya tuh selalu menyenangkan kuitannya, membahagiakan kuitannya. Allah ridha lawan inya. Kaina sanakal-nakalnya inya, sebelum mati inya tuh kaina ditulungi Tuhan untuk kembali ke jalan nang diridai Tuhan. Sanakal-nakalnya urang, tapi lawan kuitan bakti, kuitannya ridha, senang tarus lawan inya. Kaina handak mati, tabuka jalan kembali ke jalan nang diridai Tuhan. Kembali ke jalan nang diridai Tuhan. Karena apa tadi? Ridhallah fi ridhal walidain. Ridha Allah terletak pada ridha kedua orang tua. Nah, sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Murka Allah terletak pada murka kedua orang tua. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa amun kuitan sudah meninggal? Kuitan sudah meninggal. Sementara kita waktu sidin hidup rancak menyakiti sidin, rancak menangisakan sidin. Artinya kita ni waktu kuitan hidup anak durhaka lah. Lalu ketika sidin sudah meninggal, kita ni menuntut ilmu, bedadangar ke majelis ini, ke majelis itu. Lalu handak tubat. Kaya apa caranya sakira jadi anak nang bakti, sementara kuitan sudah meninggal? Nah, jalannya ada. Jalan berbakti lawan kuitan yang sudah wafat, pertama, doaakan sidin. Jangan ketinggalan mendoakan sidin. Habis sembahyang baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bila bajamaah, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara." Atau bakhusus saja kita baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," baca tiga kali habis sembahyang. Nang kada umpat urang banyak tuh, kita secara khusus mendoakan abah mama kita. Baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Disebutkan dalam sebuah riwayat, siapa membaca doa itu habis sembahyang, maka dia akan ditulis sebagai anak nang bakti lawan kedua orang tuanya, sekalipun dulunya dia anak durhaka. Jadi amalakan doa nitu. Bagi kita-kita nang rancak wani manyahuti kuitan, manyakiti hati kuitan, manangisakan kuitan, baca ai doa nitu, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Tiga kali habis sembahyang. Yang kedua, cara bakti lawan kuitan itu ziarahi kubur kuitan. Amun kawa, mun kawa saban hari Jumat. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin disebutkan, siapa ziarah ka kubur kuitan hari Jumat, maka dapat pahala haji mabrur. Dapat pahala haji mabrur. Karena itu, amun kawa kita-kita ni mun bakubur, jangan tapi jauh lawan anak. Anak bagana di Paringin, laki misalnya di Banjar, aku nak lah bila mati kuburakan aku tatai abah ikam di Banjar sana. Dan itu wasiat kada wajib ditaati ulih anak. Wasiat nang wajib digawi itu bila masalah hutang piutang. Bayarakan hutangku anu si anu, si anu, si anu, wajib nitu. Karena harta sidin ada. Tapi kalau wasiat, aku nak lah bila mati patak di Banjar, tatai abah ikam, kada wajib dituruti nitu. Lebih baik kuburakan di kampung kita, nyaman kita mailangi sidin hari Jumat. Manziarahi sidin nyaman. Apalagi nang bila aku mati nak lah kuburakan aku ka Makkah. Maginnya ai kada wajib nitu. Memberatakan nang hidup. Kalau kebetulan kuitan misalnya, kuitan bapatak di jauh sudah. Bahari kita di Barabai. Lalu wahini kita bagana di Paringin. Kada kawa saban Jumat mailangi kuitan, ada jalannya. Nang diajarkan Guru Sekumpul disebut ziarah sir. Nah, ziarah sir itu kita duduk mahadap kiblat, kita garis, garis saja lawan tangan gini, sit, garis. Nah, di muka di hadapan kita, kita bayangakan itu nang kita garis itu adalah kuburan abah mama kita, kuburan kuitan kita. Nah, baca ai lagi Yasin, tahlil kita hadiahkan. Itu jar Guru Sekumpul, itu disebut ziarah sir. Tapi kita garis dulu. Kita garis lawan tangan gin menggaris tu. Bayangkan nang kita garis itu merupakan kubur kuitan. Maka urang-urang kasyaf jar guru melihat kita tu ada di kubur kuitan. Jangankan kubur kuitan, kita kawa maamalakan itu, kita etikatkan itu kubur wali siapa, Wali Songo misalnya, atau bahkan kubur Rasulullah. Kita kada kawa ziarah ke Madinah, ziarah ke kubur Rasulullah, tapi kita kawa ziarah sir ke kubur Rasulullah. Kayak apa? Kita duduk menghadap kiblat, kita garis, kita bayangkan kita ini sedang berada di hadapan makamnya Rasulullah. Kita baca salawat, kita baca bacaan-bacaan, kita hadiahkan kepada Nabi. Maka orang-orang kasyaf akan melihat roh kita ada di kubur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu Guru Sekumpul itu mamadahi nitu. Yang ketujuh, jadi bagi orang nang artinya handak bakti lawan kuitan, kuitan sudah meninggal, tadi doakan kuitan, kemudian ziarahi kubur sidin. Kawa hari Jumat ziarah secara langsung, alhamdulillah. Bila kada kawa, ziarah sir tadi. Karena kuitan jauh misalnya di Kaltim atau di Jawa. Yang keenam, qat'ur rahim, memutuskan silaturahim, memutuskan hubungan keluarga. Kada barawaan lawan dangsanak, kada barawaan lawan paacilan, lawan mamarina. La yadkhulul jannah qati', kada akan masuk surga urang nang memutuskan silaturahim. Apalagi gara-gara beda pilihan, saikung Golkar, saikung PDI, lalu kada barawaan ai, beda partai haja. Yang ketujuh, nusyuzul mar'ah li zaujiha, durhakanya seorang perempuan bagi suaminya. Hati-hati binian. Binian ni marangut haja di hadapan laki. Ma kalahat imra'atun ala wajhi zaujiha illa ja'at yaumal qiyamah wa wajhuha muswaddah. Au kama qala Rasul. Tidak masam, tidak cemberut, tidak marangut seorang bini-bini di hadapan wajah lakinya, melainkan hari kiamat kena datang, muhanya hirang pada burit panci. Biar nang di dunia ni, nah, anu, bakasai macam-macam sakira putih. Di dunia ni sakira putih, nah, macam-macam apa, anu, napa ngarannya, apa tu, napa ngarannya, kasai napa? Hah? Napa? Singkir. Cangkir. Napa? Aduh. Kan menyambat haja kada tahu, apalagi melihat barangnya, apalagi memakai kada suah. Cangkir kada napa dah? Skincare. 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 Skincare lah. Oh. Hanyar sakali menyambat, nah, skincare. Skincare, skincare. Jadi dasar putih lah bila be-skincare tu lah. Oh. Coba pang kena be-skincare kalau mau jua putih nah jua. Biar be-skincare kah. Nah, amun lawan laki marangut, hari kiamat kena hirang pada burit panci. Hati-hati binian ai. Apalah, tu nang marangut haja hanyar. Marangut haja. Apalagi amun nang kata-kata tu menyakiti hati laki. Kata-katanya nitu maulah laki asa kada berharga. Ikam nini kada bungas lo lalu. Amun handak mencari laki bungas, laki balaki artis itu toh. Mun balaki pesantren ini nang apa ngah jua diandalakan jua. Lain pada batapih kada beselawar ha. Artinya napa ya? Praktis. Yang kedelapan, adziyatu auliyaillah, menyakiti wali-wali Allah. Nah, bila kita tuh menyakiti, memusuhi wali-wali Allah, ancamannya mati su'ul khatimah. Hati-hati wali-wali Allah tuh jangan dimusuhi. Ujar Imam Syafi'i, maka jangan maminandui wali ini ngalih. Wali ini kadada bintangnya pang. Di nang secara orang jadi pejabat kan ada pelantikannya secara nyata. Wali nang ini nih kada kaya pejabat pang, ada cirinya, bajunya, ada bintangnya sekian. Memang bubuhan wali itu ada pelantikannya, tapi kita kada tahu. Ada bintangnya di sisi Tuhan, tapi kada kalihatan oleh kita orang awam nini. Mbah pang kaya apa jah maminandui wali ini tuh? Nah, Imam Syafi'i mengatakan, "Lau lam yakunil ulama waliyan lillah, ma kana lillahi min waliyin. Lau lam yakunil ulama auliya, ما كان لله من ولي أو كما قال. Artinya seandainya ulama nang maamalakan ilmu tuh kada wali, maka Allah kada beisi wali saiku-ikung. Imam Syafi'i mengatakan itu. Nah, jadi ciri wali nitu kada ngalih kada bagi kita urang awam ni meminandui, kawa kita husnudzan tuh. Apa artinya? Bila urang tuh beilmu, maamalakan ilmunya, ada ciri kewalian lawan sidin. Jangan dimumusuhi, jangan dimumusuhi. Bila kita memusuhi, nah, bisa mati kada bagus, bisa mati su'ul khatimah nitu. Apalagi dikatakan لحوم العلماء مسمومة, daging ulama tu beracun. Bila kita memusuhi, menyambati lawan ulama, kita keracunan. Kalau racun di makanan bisa menghilangkan nyawa, tapi kalau racun nang di daging para ulama bisa menghilangkan iman. Naudzubillah summa naudzubillah. Kemudian yang kesembilan, أكل مال اليتيم, makan harta anak yatim. Ini pun bisa mengakibatkan mati su'ul khatimah. Karena itu hati-hati, hati-hati bila urang kematian laki, anaknya itu belum berumur 15 tahun, belum balig lagi, tolong, tolong dipisahakan dahulu. Dipisahakan nang nih jatah inya, waris inya nih. Jangan sampai nih tuh digunakan sagan baaruhan. Tamakan harta yatim secara zalim, ngalih kena, kasian nang urang-urang nang pian sarui ka rumah nitu nah. Kasian tamakan harta anak yatim. Dilainakan bila pian tuh kematian laki, anak pian belum beumur 15 tahun, belum balig. Tolong, mun kawa tuh handak selamat itu sesudah hutang abahnya, sesudah hutang abahnya, sesudah janji-janji abahnya, nazar abahnya ditunaiakan, hanyar dibagi waris tuh kalo lah, bagi haja, terutama bila ada menyangkut hak atau waris anak yatim. Nah, imbah nitu, imbah nitu pian handak maaruhi laki pian, sarah pian aja lagi lawan harta pian kah atau apa. Ibarat kadada kawa jua mau maaruhi, kada kawa jua, doaakan gin, sampai haja doanya. Kada wajib jua baaruhan nitu, manyalawi, manyaratus, mahaul, kada wajib. Nang panting doanya. Bila kada kawa maaruhi, kada kawa mahauli, doaakan. Nang hibat lagi anak nitu nah, anak almarhum tu nah, didik inya. Bila inya jadi anak yang saleh, setiap kali inya baamal baibadat, pahalanya sampai ke abahnya. Itu nang hibat. Biar kada baaruah, kada bahaul, bila baisi anak nang saleh, anaknya baca Quran, dapat abahnya pahala. Anaknya menuntut ilmu, dapat abahnya pahala. Nah, ini untung. Kuitan-kuitan nang baisi anak penuntut ilmu, untung. Ini amal jariah nang pahala mengalir tarus ka kuitan. Daripada bepaksaan handak mahauli laki, mahauli abah-abah ni nang si yatim ni, hartanya dipakai untuk maarwahi. Timbul inya ketika handak mamakai, habis nak aja sagan maarwahi abah ikam. Jangan sampai, jangan sampai kita tamakan harta anak yatim. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Surah An-Nisa. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما. Urang-urang nang makan harta yatim secara zalim, إنما يأكلون في بطونهم نارا. Hanya saja mereka makan di perut mereka api. وسيصلون سعيرا, dan selagi akan masuk neraka sa'ir. Nang makan ni nah, cagaran masuk neraka, ujar Tuhan. Berarti ancamannya su'ul khatimah, hati-hati harus, ini jangan dianggap remeh masalah ini nih. Nah, jadi ini sembilan sebab nang bisa membawa kepada mati su'ul khatimah. Kita hindari nang sembilan ini. Mudah-mudahan kawa. Nah, kemudian kaya apa kemudian ini kan perkara nang sambilnya dihindari, kemudian ada nang perkara nang mesti kita gawi jua pulang. Sakira mati husnul khatimah. Nah, ini kita sambung. Al-Fatihah.